daginn velkomin í Silfur Egils. Við ætlum nú að halda okkur daldi mikið við skýrslurannsóknar nefndar í þessum þætti. Fáum hérna meðal annars Árna Bergmann sem er hérna hjá mér og Kristínu Þóru Tómasdóttur og Árna Svan Daníelsson. Þau eru bæði prestar. Við ætlum að fjalla reynda líka orkuverð hér á eftir og lífeyrissjóði, frammistöðu fjölmiðla í aðdraganda fjármálahrunsins og fáum svo í lokin Njörð P. Njarðvík, prófessor emeritus hér í settið. En við skulum byrja á ykkur, Árni Svanur og Kristín Þórunn. Þið hafi verið að blogga meðal annars ef ekki bara segja reiðina í samfélaginu. Og var svona velti fyrir sig að þið eru prestar, er ekki prestar, ég er ekki prestar að tala fyrirgefningu og bóða fyrirgefningu, en þið eru frekar að tala reiði og hún rétt á sér. Já, ég vil kannski tala hvort tveggja, en það rétt, við skrifuðum stuttan pistil sem að birtist í Fréttablaðinu og var líka að bloggfærslu sem við kölluðum það sem gerir okkur reið, sem að kom í vikunni, birtist í vikunni eftir að skýrslan kom út. Og við vorum eiginlega svolítið að færa það í orð sem að við erum í uppnámi yfir og vildum lyfta þessu fram. Þetta tengdist líka messu sem var haldin í Gráhúskirkju, sem var svolítið reiðimessa, sem var svona tilnæmt að mæta því hvar við erum stödd og hvernig okkur líður hér og nú. Að því okkur finnst líka mikilvægt að við vinnum með þessar tilfinningar og nýtum þær til góðs á uppbyggilegan hátt. En við hugsum þetta ekki bara að segja já og amen eða... Nákvæmlega. Og þess að við líka vorum að benda á að það er mikilvægt að geta sett orð á hlutin eins og þeir eru. Mikilvægt að þekkja hvernig okkur líður og nefna staðin sem við erum á, þótt að sé ekki góður staður og þótt við ætlum ekki að vera ánum alltaf. En leiðin frá reiði til sáttar er löng og það er ekki hægt að stytta sér leið. Við verðum að fara þessa leið og tala hlutina og það er eins og þessi góða skýrsla bendir á og við tökum undir. Það er mikilvægt að við sem þjóð horfumst í augu við það sem að gerðist og það sem fór úrskeiðs og tökum einhvern veginn kúrsinn þaðan í leiðinni til uppbyggingar og betra samfélags. Það má kannski líka nefna þessu sambandi að það sem að við bendum á það í pistlinum að eitt af því sem að má hafa áhyggjur af er doði og sinnuleysi. Að við megum eiginlega ekki enda á þeim stað í þessum aðstæðum sem við erum núna að okkur finnist eins og það sé ekki hægt að breyta neinu. Okkur finnist eins og það við getum ekki byggt upp betra samfélag. Við höfum gengið í gegnum hamfarir hérna. Maður er svolítið verið að hugsa það núna vegna þess að nú búum við þær aðstæður að við höfum upplifað annars konar hamfarir. Nákvæmlega. Það hafa verið náttúruhamfarir á Íslandi, bara undanfarinn mánuð. Og við höfum séð þá hvað við eigum opaslega flott kerfi. Við höfum viðbragða áætlanir og sem sagt alls konar stofnanir í samfélaginu sem að grípa inn í og við treystum þeim og okkur líður vel. Við kunnum það aldrei vel á þess að þess að tegund á hamförum. Sérfræðingar á sínu stað, þeir kunna til verka. Og hún vekur reyndar held ég að þessi eitt í því að það er að svona náttúruhamfarir eins og eldgos vekja vissulega ágæta tilfinningar hjá Íslendingum. Ég meina við munum eftir Vestmannaeyjagosinu, að mörgu leyti má held ég að segja að það sé ein fínasta stund íslenska lýðveldisins þegar Vestmanningar voru fluttir upp á land og hýstir og klæddir. Og við sjáum kannski svipuð leyti hérna viðbrögðum við ástandinu undir Eyjafjöllum. Fólk flykkist í stuðningshópa og vill láta gott af sér leiða. En sko hliðstæðan við efnahagshamfarirnar er svo sláandi að þar einhvern veginn spyrjum við okkur hvar voru sérfræðingarnir, hvar er viðbragða áætlunin, hver eru björgunar aðgerðirnar og við finnum okkur ekki örugg. Og áskorunin er kannski svo að við hugsum það að við höfum kannski ekki brugðist algjörlega rétt við núna og okkur finnst ekki vera á góðum stað. Áskorunin er svo að þetta leiði til einhvers konar breytinga og þetta leiði okkur á þann stað að við förum að treysta aftur. En þá er kannski spurningum það að menn gera eitthvað, að menn aðhafist, að við tala ekki bara að það er komið tími til að breyta í alvörunni. Já, og hérna sko í þessu áttunda bindi þá er aftur kemur fram þetta sko nauðsyn þess að styrkja
bara lýðræðið í þessu samfélagi og efla samfélagsvitundina og bæta samskipti og samskipta menninguna hérna. Og það svo margt sem maður má skrifa á að þessi hlutir hafa ekki verið í lagi, upplýst, umræða og aðgengi af upplýsingum og það svona áfellisdómur yfir mörgu í okkar stjórnkerfi og embættismannakerfi, hvað það varðar. Og þetta verður góði staðir til að byrja á. Já, við erum alltaf verið í því sem er kallað kunningjasamfélagið. Og alltaf einhvern veginn mikið hérna hlýtir leikreglum kunningja, einhvers konar kunningja og klíkusamfélags. Já, og við höfum verið að hérna, og maður sé líka að það er undirliggjandi gagnrýni líka bara á það skortur á fagmennsku að einhverju leiti. Það má kannski taka líkingu. Við þurfum að breyta kunningasamfélaginu, því sem gerir samfélagið okkar að kunningasamfélag. Við þurfum að takast á við það og það má sjá fyrir sér tvö skref í þessu sambandi. Ef við notum samfélagshugtakið, við þurfum að stíga frá því að vera kunningasamfélag yfir það að vera réttlætissamfélag. Það sem allir njóta sannmælis og sanngirni að einhverju leiti. Og síðan þurfum að stíga frá því enn eitt skref sem að er skrefið yfir það að vera það sem getum kallað náungasamfélag. Sem einkennist sko af því að ég læt alla njóta sannmælis og ég kem eiginlega fram í virkri umhyggju fyrir þeim. Það ekki bara það að sem sagt, sá eða sú sem býr við hliðin á mér eða í næsta hverfi eða næsta bæjarfélagi fái það sem honum eða henni ber, heldur að ég geri það sem að ég get til þess að stuðla að því að við öll njótum þess besta. Það er eitt sem Páll Skúlason hefur vakið athygli á og það er þetta þessi hugmynd sem við erum svo gegnumgangandi í þessu samfélagi lengi að ríkið sé mjög vont og allt sem tekist ríkin og allt sem tekist því sem að við eigum sameiginlegt sé einhvern veginn ómögulegt og það ég helst bara að taka það í sundur eins mikið og fljótt og hægt er. En eins og Páll bendir á þá er ríkið hugsanlega þau verðmæti sem við eigum saman, þetta var borgum við saman í þau og tekum okkur saman úr þeim.